Со ДегӀастара нохчо ю. Дуьххьара баьхна мухӀажирийн тӀаьхьенах ю со. Саковер общество юккъахь, хӀокху чохь, хӀокхахь дуй Ӏамош ю, нохчий деша, язда Ӏамош ю. Вай деша, язда ца хуучара. Со жима йолуш, со кхиъна йогӀучу хенахь, со сайн ненаций, ненан ненаций, баккхийчаьрций дукха гӀолехь цаьрца хиъна. Цара охьахиъча, цара дуьйцу хабаршка ладоьгӀуш Ӏара со. ХӀинца суна хезаш дерг хӀун дара, цара схьадуьйцуш, шайн даймахкех дуьйцуш ца дуй, и дара цара схьадуьйцуш дерг. Сан кийра дижинарг и дара. Жимачу беран, жима долуш кийра дена, кийрахь ма летий, компьютер, тӀамам схьалоцура. И сан ненанас дийцина хабар дукха чӀогӀа атта суна. Вай нана ДегӀастахь, и сатийсара, цхьа сатийсара цара шайн ДегӀаста, цхьа сатийсаш къамелаш дора цара. Иштта цара и дуьйцуш, иштта со кхиъна йогӀучу хенахь, кхетаме йогӀу нах хуьлу ду хуучу хенахь, ойла йора ас: ва нах, тхан ДегӀаста мичахь ю? Бастар ара ДегӀастан нах бохийна я яц, Иорданехь болу нохчий бен бац, ДегӀастахь кхин бен бац, нохчий бен бац, Сибрех бахана хӀорда чу тийсина аша аьлла. ТӀаккха сан дог Ӏовжадора тӀаккха, жима йолуш. ТӀаккха суна хетара, ва нах, хӀара Ӏаьрбийн паччахьалкхе ю, байракх ю, иллеш ду, тхуна иллеш хаза ма ца хезира хьан, тхан къондар бакъар бен вата ясар. Ва нах, тхан паччахь хӀунда бац, тхан байракх хӀунда яц? Со жима йолуш дина дукха чӀогӀа Ӏаттанера со и хабарш. ТӀаккха хӀокху мел хилла со, тӀаккха со деша яха. ТӀаккха суна хӀун моттара, ДегӀастан оццул сатуьйсуш цара йийцина йолу ДегӀастий, суна дӀа къематдийнахь цхьа хӀума ю моттара, адам тӀе а кхочур доцуш, иштта сатуьйсуш йийцина цара, и къематде маца хуьлу ма ца гӀай вай. Иштта сатуьйсуш цара дийцина дерг, и къематде цхьа хӀума ду моттара суна, дуьне тӀе ю яц, юйца хаьара суна. ТӀаккха со деша а яхана, сайн дуьне довзавелча, карта йовзавелча, ас сайн воккха вашига хаттира. Оха карти тӀехь ДегӀаста юй аьлла. Дера ю эли, хьажал, хӀара юкъа ДегӀаста. Бакъала ю аьлла, со сецъелла. Хьажал, ДегӀаста хилла оха дуьне тӀехь. ТӀаккха тхуна муха хетара хӀокху ден Иорданехь? ХӀинца дена-нанна тӀехьара хадда бер дуй, байш дуй. Иза эрна аре дӀакхийсина байш санна хетара суна тхо. Тхайн паччахь воцуш, тхайн мохк боцуш, суна иштта хетара, нахана муха хетара ца, со иштта кхиъна ю. А нах, ма, хийра нах цхьалха юкъа со, дара цхьалха дукха тохуш. Тхан паччахь вац, тхан мохк бац, мича бу те тхан мохк бохуш. ТӀаккха иштта со эца карти тӀехь нохчиг эца сайца, има дӀа ма ястана, ас ДегӀастан тӀехь со бӀаьрг бода. ТӀаккха сан бӀаьрг баш, тӀаккха суна и ДегӀаста дага йохарна, суна дуьнен карта йиллина йина. Со шолгӀа классехь йолуш дуьнен карта йиллина, сан моллас Ӏамане яхьара и карта. Дуьнен карта со йолу классехь йолуш. Оццул сатийсина ас ДегӀастан дайма. ХӀинца со йоккха хила велчи, ден тӀехь оха сайн махкан, сайн къоман хӀун дийр дара те, соьгара хӀун дика хӀума дийр дара те ас бохуш, иштта схьакхиъна со. Бераш кхиъна бакъ яьлчи, вай общество йиллур ю аьлла, зударийн общество йиллур ю. Дуьххьара тхан дола делчу шарахь аса нохчийн мотт Ӏама меттиг йилла эцчохь. Дукха ца лаьттара и. ТӀаккха тӀаьхьа ял йилла со хӀинца хӀара нохчийн мотт Ӏамор бара. Вай дика буьйцура баса, делахь а, жимма Ӏарбаш хьатевжина, жимма бохо баллера. Ӏарби санна дахча нийса ма ца долий. ТӀаккха иштта схьаихуш, тӀаккха юха хӀокху Саковера хӀокху чохь хӀара меттиг йиллина. ХӀинца кхоалгӀа шо ду ас хӀокху чохь нохчийн мотт йоза Ӏамош, деша Ӏамош долу. ХӀарна хаза далийта, бахкийта берашна хаза меттиг, самукъадолу меттиг ма езий. Нагахь цхьа илли а олий, и гочдора ас. ТӀаккха и хьан илли, хьан байташ ма еш, тӀаккха чӀогӀа ма хуьлий, тӀаккха хуьлура бераш, тӀаккха со схьакхачале ах сахьт хьалха маьрехь каравора со. ТӀаккха да, со массо а ара, тахана хӀун илли деана ахь хьуна. Иштта вай нах безаш, вай къам дезаш, сайн дай мохк безаш, хӀокху дуьнен тӀе иштта схьаихна со. ХӀинца къан ечий дӀалелаш со, хӀинца тӀехьа со лелалахь а лелор ю Дала мукъалахь. Сан хенахь болчара тхайн дайша схьабеана мотт буй, и бу оха буьйцуш берг. ХӀинца Ӏарби юкъа дукха эделла, тӀаккха Ӏарбийнаш юкъа детта, тӀаккха мотт харцахьа буьйцу, дешнаш харцахьа олу, Ӏарби санна даьлча харцахьа ма долий. ТӀаккха ицин сингаттамна иштта тӀаьхьайоле лелла со берашка. Дукха хӀумаш ду бераш гӀалат туьйсуш. Со Ӏуьйранна яллеш йоле лелла со. ХӀара иштта ала, хӀара иштта ма ала, хӀара иштта ала, хӀара иштта ма ала бохуш. Хьан нийса дешнаш ца хилча, хьан мотт бохчи, хьан гӀиллакхаш ду, хьан оьздангалла ю, хьан нохчалла ю. Ицунна и чӀогӀа тӀелаца бохуш, сан сингаттам боху сан. Оха хӀинца тхан жамӀие вер ду, общество. Эцхьа гуллуш, тхайн жамӀие йилла оха зудаш, тхайн эцчу гулдалархьама, тхайн Ӏедал дистадалархьама, тхайн гӀиллакхаш дистадалархьама, тхайн яар-малар эцчу хьалашархьама. Иштта и жамӀие йиллина оха тхайн. Нохчий хилар, и Ӏалашдала гӀерта нохчий хилар. Нохчий хьан мотт ца хилча, хьан къам ма дац. Зударий доьшуш бу, хьала болуш ма бу. Хьалха санна дац, хӀинца Ӏилма диъна, и Ӏилма лоьхуш бу зударий. ТӀаккха тохара санна марнана нус бохург дац. ХӀунда тхуна дин девзинчул тӀаьхьа муха ду? Хьан динехь хьаьрга, хьан несо ла ала уьш ца елла, хьуна хьарам ма йи, ца диниг. Несана ма тоха боху, несана гӀара ма, ницкъ ма бе боху. Иштта хийцаделла тхан нохчийн бусалба дин билггал девзачу хьан де. ХӀинца зударий жамӀиехь тхайна хьашт дерш лело. Тхайн тавӀия олу зударий, зудчун хаамаш, нехан хьадолу Ӏилма схьадало. Эццахь Ӏамадо. Наха мел лелош долу хӀума эццахь гойту оха. Тхо нах санна хила гӀерташ ду. ХӀинца арахь болчу нахана массарна а юьйзина тхан жамӀие. Уггар говза, уггар каде жамӀие ю, тӀаккхал жамӀие ю аьлла, цӀе яхана ю тхан зударий жамӀие. ХӀинца массара хӀокхура Ӏарбий тӀехь тхо дохка мегар дарий хӀокху чу? Оха тхан дар мегар дарий эццахь? ХӀинца тхан жамӀиехь хӀорга ю, хӀорга, аша кухни йолу цунах, яа-хӀумнаш йича меттиг ю. ТӀаккха тхан Ӏамчохь бераш лийча меттигаш ю. ТӀаккха чохь сени олуш сала ю, хала нускал далош, диканна, вонна гуллуш меттиг ю тхан. ТӀаккха компьютер Ӏамош меттиг ю тхан, компьютерш Ӏамош меттиг ю. Йила хӀума дан нохчашна хьашт мел долу эццахь леладо оха. Хьайн кегийрчун хьашт мел долу хӀума эццахь леладо оха. Мархий баттахь эццахь мархий шолгӀачу дийнахь марха къобалдан гулло тхо эццахь. Деккхий, зударий цхьаьна гулло шолгӀачу дийнахь. Диканиг лоьху оха дине, эрна арахь. Махкахь дацахь. Махкахь дацахь, дегнаш-м ДегӀастахь ду тхан. Нохчий байина Сибрех бахийтина бохуш, хабарш хуьлура. ТӀаккха ас ма элира хьоьга, тхуна, тхо хӀокхахь байш санна хетара тхуна, ара-ара дӀакхийсина байш санна. Иштта тхан дегнаш гӀийла дара тӀаккха. ТӀаккха цхьа хан ели, дика хан яьлча тӀаьхьа тӀаккха Ӏаьржа бода дӀаболуш сирла малх тайгана тхуна хаа бера. Нохчий белла а ца хилла юхабахкийтина аьлла. Цул боккха хаза хаа бацара тхуна хӀокху сан Иордане бан. ТӀаккха баханчара, тхан хӀинца юхабаьхкинчара тхан гергарнаш бу, ненаш йичой бу. Цара дийцинарш, цхьабаьхкича дийцинарш, дог Ӏовжош, баккхий тегарий боьлхуш, иштта хабарш дийцара Сибрех баьхкинчара. Юха тӀаккха схьаихьа болабелира. ТӀаккха тхайн некъ бе бу, яъни хӀинца сайн хилла ойла, дог ойла, хӀетахь сан хилла дог ойла, хӀинца кегийчарна и ца хаьа. ХӀунда иштта баьхна бу со эццахь заманахь. Со йолчу хенахь, со жима йолчу хенахь, сан нохчий ба бац бохуш дара. Ба бац, Иорданехь берш бен ба бац бохуш. ТӀаккха суна цхьа башха хетара, хьажахь, ванах тхо да дац нах санна бохуш. Хийла ладегӀнарш иллиш дац те бохуш. ХӀинца суна илли ала, хӀунда илли олуш хазахета. Со жима йолчу дийнахь илли олуш хазахета. Ас боху, тхан тайпа схьабаьхкина бисинехьара, со дегӀастахь илли олуш хилла. Илли олуш хазахета суна. Мовлид доьшу ас, нохчийн мовлид. Иза мовлидехь хуьлу тхо даиман. Сиран Набави, элчин ву, элча вар муха вална, Дала муха ваийтина, и Сиран Набави олу цунах, и юьйцуш ю. Иза Ӏарби элпаш яздина ду хьалха. Нохчаша Ӏарби элпаш яздеш ма хиллий. Ӏарби элпаш яздина ду. ХӀинца дагадеана суна цхьана дийнахь, хӀинца суна цхьа масанна бен и Ӏарби элпаш дерг деша ца хаьа. Ах тӀехь-тӀехьара Сиран Набави хӀара йовр ю-кх аьлла. Суна дагадеана, ас нохчийн элпаш дан доккхур ма ду хӀара. ТӀаккха и нохчийн элпаш де а даьккхина, цунах сан баьӀ жайна а дина, сов а дина, И ДегӀастанахь дӀахӀиттина ас. ХӀинца хьанна а дешар ду, нохчийн элпаш долу дела. И сиран-набави, и дукха хаза ду и. ХӀинца болчара бидӀа ю аьлла Ӏаддитина и дукха болчара. Зударша ма ца дитина. Зударша Сухнехь ю общество, Заркъехь ю, Сувайлехь ю. Оха хӀара шеран зударша, хӀокхахь эццахь кхаа жамӀияхь, кхаа обществехь доьшу и мовлид. И мовлид Ӏаддитира дукха цхьаболчара, зама хийцаелла, хӀинца дин гена бевлла массо а. Иордане цхьаъ веанера, Саламбек Хаджиев. Иса шича йолчу веанера, эцна нисъелчи. Цуьнца дан хабар, къамел хилира сан. Ас элира, тхо ДегӀастан дахка лууш дара кхара зударий, жамӀияра. ТӀаккха цо дӀавахчи, ши бакъо яийти суна. Цхьаъ суна, цхьаъ Заркъера жамӀияна. ТӀаккха тхойша ДегӀастанахь «Родина» общество бохуш йиллинера, цуьнан куьйгалхо вара и. Цара хӀунда йиллинера, хаьа хьуна? Арабевлла нохчий буй, цаьрца зӀе тасархьама йиллинера. Цара сих-сиха кегийрий буьгура. Дуьххьара яхана зударий со самаяхьа яра. Москвахь ши буьйса а яьккхина, тхойшинна дуьхьал цхьаъ ваийти Грознера, Москва. ТӀаккха машен, кема тӀехь а дисина, сахьт цхьаъ даьлча тхо Грозне кхечи. ТӀаккха дуьххьара йогӀуш бохуш зударий ма бе, обществе, ну, «Родина» общество цӀерца бохуш бу. ТӀаккха цара журналисташ баьхкина, тӀаккха ас элира: соьга цхьаллиг цхьамма хӀара ю, хӀара ю аьлла ма аьлла шена ас. Со сайн ненанца кхиъна йолу дела, суна массо а меттигаш со йийца дан шуна. Аша ца йийцча, суна сайна йовзар ю аьлла. Тхойша яханчу хенахь эццахь тхойши Хожа-Ахьмад Бирсанов, яздархо ву, цуьнан хьошалгӀа хьера тхойша. ТӀаккха хӀара масала ду хьуна, 90-гӀа шарчу. ТӀаккха цо тхойшинна цхьацца чайна дели. Суна ма ца хаьара, яздархо вуй ца хаьара суна. ХӀинца санна дика ца хаьара. Хаш дац суна ДегӀастара хьара. ТӀаккха цо дайна суна цхьа жимма хаьара, элпаш хаьара. Деша йоьлла сан, кӀезиг деша ас, валлахӀи, хӀара-м эхь ма ду, сайн мотт ца гӀерташ аьлла. ТӀехьаяьлла, тӀаккха и сайна Ӏама а дина. ТӀаккха тӀехьаяьлла хӀинца кегийрашна и йоза Ӏамор дара ас аьлла. Ой, хьан йоза ца Ӏамийча, хьан мотт бов, хьо вов, хьан нохчо хилар вов хьо. Иштта тӀехьаяьлла, хьо кегийрашна и Ӏамо гӀерташ тӀехьаяьлла лелаш со. Со кхиъна елахь, лела ца луш елахь.